Dinas Perdagangan wan Perindustrian Banjarmasin terus berupaya mengendalikan haraga bahan pokok nang wayahini melonjak di pasaran dengan menggelar pasar murah nang menyediakan bahan pokok dengan haraga lebih murah dibandingkan di pasaran supaya warga bisa mendapatkan hintalu. Dinas Perdagangan wan Perindustrian Banjarmasin terus berupaya mengendalikan harga bahan pokok nang wayahini melonjak di pasaran. Salah satunya harga hintalu nang wayahini dijual hingga Rp34.000 sakilonya. Supaya warga bisa mendapatkan hintalu, maka digelarlah pasar murah nang menyediakan bahan pokok dengan harga lebih murah dibandingkan di pasaran. Di pasar murah, hintalu dijual Rp55.500 saraknya. Jika dibandingkan dengan harga di pasaran, mencapai Rp64.000 saraknya. Demikian dipadahakan Kepala Disperdagin Banjarmasin Ihrom Muftezar, wayah takoni Prima TV baisukan Senin 29 Mei 2023. Menurut Ihrom Muftezar, naiknya harga hintalu di pasaran dipengaruhi harga pakan ternak nang mengalami kenaikan. Walaupun begitu, persediaan hintalu di pasaran masih aman untuk keperluan menyambut berbagai perayaan besar. Di pasar, Pak. Yang paling utama adalah pangan ya. Pangan seluruh Indonesia itu, pangannya itu berpengaruh sekali. Selain itu juga masalah alur distribusinya. Makanya dari kita ke Banjarmasin ada tiga SKPD yang menangani atau melakukan pengendalian inflasi daerah. Disperdagin untuk bahan-bahan pokok seperti minyak, gula pasir, gas kalau misalnya memungkinkan. Sedangkan untuk Dinas Ketahanan Pangan itu untuk hasil-hasil pertanian dan perkebunan seperti lombok misalnya, terus juga beras, habis itu juga bawang misalnya. Nah, sedangkan untuk Dinas Perhubungan adalah untuk distribusinya, ya, distribusinya. Kalau seandainya memang diperlukan, Dinas Perhubungan juga akan melakukan seperti ini. Tapi sampai saat ini masih apa, stabil aja untuk pasokan dari Jawa ataupun dari lokal, Pak, untuk telur, Pak? Sementara masih stabil aja. Ihrom Muftezar berharap warga bisa memanfaatkan gelaran pasar murah nang dilakukan Disperdagin di lima kecamatan di Banjarmasin.